Shalom, mejuah-juah, salam sehat. Selamat wari Minggu man banta kerina, senina ras turang i bas kekelengen Tuhanta Jesus Kristus. Kebaktinta i bas wari enda igelari Minggu GBKP Njayo. Arah minggu enda kita ibabai guna ngejapken pengarak-ngarak Tuhan, seh maka i bas minggu enda enggo 71 tahun GBKP Njayo. Selaku tanda gerejanta enggo erdewasana i bas nalani pendilo Dibata. I bas si e gereja Tuhan arus tetap mpelimbarui diri, gelah ngasupna mpelimbarui kegeluhen. Mari dage sipesikap pusuh ras ukurta, gelah sikapna ngejapken pengarak-ngarak Dibata, sibenaken kebaktinta. Kebaktin Minggu GBKP Njayo enda lit i bas gelar Dibata si njayam gereja, i bas gelar Jesus Kristus takal ni perpulungen, ras i bas gelar Kesah Si Badia si ngarak-ngarak perdalinen gerejana. Penampat man bandu rehna i bas Jahwe nari, si mereken kegeluhen man bandu sekalak-sekalak. Amin. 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 Adi melala buahndu, kam me ajar-ajarKu. Janah i bas si e ermulia me BapangKu. Yohanes 15 ayat 8. Rende kita i bas endenta nomor 399, 399 ayat 1 siendeken. Mari sora puji Tuhan, endeken Dia. O surga doni ersurak kerina. Mari rende puji Ia, alu ukur si meriah. Puji gelarNa si badia. La ngadi-ngadi kupuji Kam, Tuhan. Bas kerina dapat kegeluhen. Ersurak meriah pusuhku i bas Kam. Terpuji Tuhan rasa lalap. Senina ras turang, Dibata enggo mereken pemere si pelain-lain man banta kerina selaku perpulungen. Pemere si pelain e desken ringring i bas sada kula. Ringring si pelain-lain enda irakut i bas sada takal, e me Kristus Jesus. I bas kinirasadanta ras Kristus me gereja jadi megegeh ras ndahiken si mehuli nandangi doni enda. Sipuji Tuhan erkiteken perbahanen si mbelin, alu ngendeken ende-endenta nomor 405 ayat 1 ras 3, 405 ayat 1 ras 3. Mari sipuji Tuhanta si badia, si mereken kelengna man banta. Kataken bujur ni Dibata enggo njujurken pemereNa si pelain-lain man banta, gelah reh tambahna gegehta maba kiniulin nandangi doni enda. Enggo nge ndia sipake pemere Dibata e jadi pasu-pasu ras pengerakut si mehuli bas Kristus? Dibata enggo njujurken erbage si mehuli nandangi dirinta, gelah dirinta jadi dalan Dibata natang perdalanen gerejaNa. Enggo nge ndia sipake dirinta jadi dalan Dibata mpekena-kena gerejaNa? Mari dage siakuken salah depakta man Dibata, nintalah i bas ukurta kempak Tuhan. Ngaku aku, o Tuhan, langa kugegehi makeken pemereNdu guna kemulianNdu, bage pe guna kiniulin gerejaNdu. Melance perdalan gerejaNdu, erkiteken kurangna kepentarenku. O Tuhan, alemi min aku. Mari sipindo pengalemi dosa i bas Dibata nari, alu ngendeken ende-endenta nomor 227 ayat 1 ras 2. Sialoken berita pengalemi dosa. Malem kal ate Dibata adi anak-anakNa ngakuken dosa-dosana. Selaku perusur Dibata, aku nehken kataNa man kalak si enggo ngakuken dosana, nina Tuhan, "Amin bage gia, Aku kap Dibata si nasapken dosa-dosandu, janah si e Kulakoken erkiteken bage kin biakKu, lanai Kupinget-inget kerina dosa-dosandu." Amin. Meriah ukurta erkiteken dosanta enggo ialemi Dibata, maka sipuji Ia alu ras kita rende i bas endenta nomor 305, 305 ayat 1 ras 2 siendeken. Dibata si jadi pengogen si pemena ibuat i bas Kitab Masmur. Masmur bindu 119, ayat 57 seh 64. Orat nami ndai sioge secara antiponal, adi memungkinken i rumah, kam perbapan ras anak si dilaki, bage pe pernanden ras anak si diberu, banci sioge enda secara antiponal. Masmur 119 ayat 57 seh 64, adi la memungkinken, mari ras-ras saja kita perdiatekensa, bagenda me isuratken. O Tuhan, Kam saja ngenca ateku. Erpadan aku maka tetap kuikutken undang-undangNdu. Alu meseksek mindo aku man baNdu. Cidahken bangku perkuah ateNdu, sue ras si enggo ipadankenNdu. Enggo kuukuri lagu langkahku dingen erpadan aku matuhi aturen-aturenNdu. Alu lanai alang-alangen minter kuikutken perentah-perentahNdu. Itogeng kalak jahat siding man bangku, tapi la aku lupa nandangi undang-undangNdu. I bas paksa tengah berngi e keke aku, kupuji Kam sebab bujur kal pemutusenNdu. Kerina kalak si nembah man baNdu e me temanku, kerina si ngikutken undang-undangNdu. O Tuhan, doni enda dem alu keleng ateNdu si tetap, e maka ajarilah aku undang-undangNdu. Enda me kata ndai, ketuahen kalak si megiken kata Dibata, dingen si mbakekenca i bas geluhna tep-tep wari. Haleluya. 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 Mari ras kita ertoto. Kataken kami bujur man baNdu, o Bapa si ni Surga. Dandanken lias ateNdu jayam kami ku bas paksa enda, lit kami bas mejuah-juah. Seh maka i bas kondisi pergumulen enda pe, banci kami mpermuliaken Kam arah kebaktin Minggu kami, anem gia kami pedauh-dauh ingan kundul raduken teman-teman kami rarasenNdu. Tapi nehenlah pusuh kami ersada kerina mpermuliaken Kam, ras metedeh ndekken kebenaren kataNdu rikut ras pasu-pasuNdu. Guna si e Bapa, KesahNdu si Badia nampati kami, guna ngasup datken kebenaren kataNdu e guna ialok ipakeken kami bas kegeluhen enda. Gelah kedaten kami enggo reh dewasana i bas kegeluhen erkiniteken erpengarapen man Kam. Padauh Kam perukuren kami si la ngena ateNdu ras kerina si nggagu kami. Sebab kami kerina anak-anakNdu enggo sikap megikenca. I bas Kristus kami ngadap, aloken dage pertoton kami enda. Amin. Senina ras turang i bas kekelengen Tuhan Yesus, Kata Dibata seh man banta ku tengah-tengah kebaktin Minggunta sekali enda, e me igelari Minggu Penjayon, 79 tahun, anem gia arah lebe ndai tersinget i bas pengantar 71 tahun, 79 tahun situhuna, renanken kita njayo tanggal 23 Juli 1941, alu bage enggo 79 tahun kita njayo. Kata Dibata si jadi perikop khotbah umputen ipokasi ras ogen ndai, ibuat i bas surat Petrus si peduaken, pindu 1, ayat 3 seh 8. 2 Petrus 1 ayat 3 seh 8, bagenda me isuratken. Dibata enggo ndilo kita gelah kita dat bagin i bas kemulian ras kiniulinNa. Alu kuasaNa ras arah penandaina, penandainta kerna Ia, enggo iberekenNa man banta kai keperlunta guna nggeluh nembah man baNa. Arah padan si mbelin dingen meherga si iberekenNa man banta e, ngasup kam mulahi bandu i bas kerincuhen daging nari, si ncedaken si lit i bas doni enda, jenari idat bagin kam i bas kinidibatan. Erkiteken si e, usahakenlah maka irakutkenndu ku kinitekenndu kai si mehuli. Tapi aminna gia enggo ibahanndu kai si mehuli, rakutken kalah ku perbahanen si mehuli e pemeteh kerna Dibata. Adi enggo lit pemetehndu kerna Dibata, arus maka irakutkenndu ku pemetehndu e penguasaan diri. Janah adi enggo ngasup kam engkuasai dirindu, rakutken ka ku je ate megenggeng. Adi enggo lit i bas kam ate megenggeng, arus irakutkenndu ku ate megenggeng e ate tutus erdibata. Tapi aminna gia enggo lit i bas kam ate tutus ngikutken sura-sura Dibata, rakutken kalah ku je ate keleng man teman sapih-sapih Kristen, janah adi enggo lit i bas kam ate keleng nandangi teman-teman sapih-sapih Kristen, arus maka irakutkenndu ku je ate keleng nandangi kerina manusia. Enda me kerina biak-biak si perlukenndu, janah adi biak-biak enda turah alu mehumur i bas kam, si e erbahanca maka pemetehndu kerna Tuhanta Jesus Kristus nggeluh janah erbuah. Enda me kata ndai. Sekali lagi, salom, mejuah-juah. Salam sehat buat kita semua, saudara yang kekasih. Enggo 79 tahun GBKP njayo. Hari ini kita boleh melihat betapa luar biasanya GBKP dengan asetnya, dengan i bas kebayakenna. Adi nen data statistik terakhir, ya, lagi tepat kal angkana, tapi i je me angka-angkanta genduari, anggota GBKP genduari enggo kisaran 320.000 kalak anggota GBKP. Runggunta enggo cukup mbue, panditanta enggo melebihi 500 kalak, raduken vikaris, ras klasista enggo 27, janah mbue kebayaken-kebayaken si ibereken Tuhan man banta alu erbage-bage. E kerina tentu bekas pemasu-masun Tuhan Dibata i bas peralan gerejanta. Anak gia ikutken umur, enggo kami cukup gedang, 79 tahun, hampir 80 tahun. Senina ras turang i bas kekelengen Tuhan Yesus. Tentu jadi penungkunen, apakah ini ukuran kedewasaan? Apakah e ka nge ukuren njayo? Adi GBKP njayo e ikatkenna i bas telu bidang, e me njayo bidang daya, dana, dan teologia. Senina ras turang i bas kekelengen Tuhan Yesus. Sope terdauhken, i bidang daya, bagi si ingetken kita ndai, anggotanta genduari enggo lebih 300.000 kalak, 320.000 kalak, je kisarenna. Panditanta enggo melewati, raduken vikaris enggo melewati 500 kalak. Pertua diakenta enggo ribuan. I langa denga ka pengurus-pengurus gerejawi dalam persekutuan kategorial ras si debanna kerina. Dayanta kerina, senina ras turang i bas kekelengen Tuhan Yesus, enggo cukup luar biasa, oke lah. Dari segi dana, ya mungkin bas kondisi COVID enda la ternen kita kal. Tapi ternyata paling tidak, anak gia lit man benahen, kita boleh berjalan dalam semua program kita sedemikian rupa. Anak gia tentu ilumbaken nge tetap kuga kita ertanggung jawab buat bagin i bas dahin-dahin persadan kesaksin pelayanan gereja. Senina ras turang i bas kekelengen Tuhan Yesus, adi nai kita melalui subsidi oleh donatur dana i bas sending nari ras bage-bage unit pelayanan i luar negeri. Adi genduari mungkin la nia sekai, malah enggo kita banci muat bagin pe nampati ku darat GBKP, anak gia mungkin langa signifikan kal jumlahna. Dari segi dana, anak gia genduari pe, ya, ras-ras ka kita ngejapkenca sedikit kita pakai istilah krisis lang, erpalasken kiniteken labo patut pe kita ngerana krisis, senina ras turang i bas kekelengen Tuhan Yesus. Dari segi teologia, GBKP sudah punya konfesinya yang dirumuskan sendiri. Saja kuga ia menghidupisa raduken jemaatna, e tentu jadi perenungen senina turang. Engkai maka bage? Fenomena yang kita lihat warga GBKP dalam tanda petik masih ada yang suka jajan. Jajan dalam erti la sieteh ija posisina e, la sieteh ija. Jajan dalam erti memperkaya pemahaman kebenaran firman Tuhan dan bukan karena oleh godaan-godaan rayuan duniawi, bas doni enda, keindahan doni enda, ya, gedung yang megah, ya, mungkin suasana ibadah yang wah, dan seterusnya, seturut selera, ras debanna kerina, atau jajan dalam erti merasa kerdil dan seterusnya, langa kasih kaji, tapi fenomenanya itulah yang muncul, senina turang i bas kekelengen Tuhan Yesus. Nah, tentuna sieteh kal adi kita mandiri secara teologia, enggo sigeluhken Kata Dibata, payo labo si lang metedeh ateta tetap kebenaran Kata Dibata, ku ja pe sikejar nge. Tapi kita tidak akan menjadi objek yang diombang-ambingkan pengajaran kanan kiri kita. Tapi kuga kita ipebayak i bas pemahamenta si enggo lit. Oke, jadi i bas koridor si e, puji Tuhan, senina turang i bas kekelengen Tuhan Yesus. Sekalenda rikutken Kata Dibata, maka kepeken hal njayo e, sidat luar biasa i jenda arah telu nats nggambarken kalak njayo i bas adep-adepen Dibata. Ula sigelut-gelut adi kataken maka kebanggaan-kebanggaan fisik seperti yang kita nyatakan tadi bahwa, ya, lembaga ini ada saatnya berakhir, institusi ini ada saatnya berakhir. Gedung-gedung, aset-aset kita itu semua ada saatnya akan binasa. Dan hal-hal lain yang seringkali kita pakai menjadi patokan keberadaan kita, masa. Tapi kai si singet i bas Kata Dibata sekali enda, em si man pahamenta secara benar, saudara yang kekasih dalam Yesus. Di Invocatio disebutkan bahwa adi melala buahndu kam me ajar-ajarku, janah i bas si e ermulia me Bapangku. Adi melala buahndu kam me ajar-ajarku. Keberadaan sebagai murid Yesus yang benar adalah ketika kita boleh memproduksi buah yang dikehendaki oleh Tuhan. Adi sikaitken ras Rasul Paulus man perpulungen Galati, buah Kesah Si Badia tentuna bagaimana kita hidup dalam kerendahan hati, sukacita, mehuli, perbahanen si mehuli, setia, ia si war bagi singetken je senina turang i bas kekelengen Tuhan Yesus. Dage, kai singetken kita lalap? Bukan. Ya, adi buah kinitekenta, adi buah ketutusen ateta erdibata, meteruk ukurta, ersada arihta, dan kelas cian-cianen kita, kompak kita, sibangun gedung gerejanta, banci ka nge kataken buah, tapi bukan itu buah yang sebenarnya, saudara yang kekasih dalam Yesus. Alu bage dage maka, adi sipake istilah kemandirian, njayo i adepen Dibata dewasa adalah ketika hidup kita berbuahkan buah yang dikehendaki oleh Tuhan. Adi melala buahndu, kam me ajar-ajarku, janah i bas si e ermulia me Bapangku. Senina turang i bas kekelengen Tuhan Yesus. Jadi, e dage ukurna. Jadi, di kita denga ka nge kidarang dusur, kurang guna pepuasken diri, merasa kurang ini dan itu, bukan produksi yang kita pikirkan dalam hidup kita, perlu jadi perenungan kembali, senina turang. Di pembacaan kita yang pertama, di Mazmur ini luar biasa, saudara yang kekasih dalam Yesus, maka orang yang boleh menuju kedewasaan Kristus itu, erkiniteken erpengarapen man Dibata, njayo ia, e me, adi ketedehen atena, ketutusen atena, geluhna, nggit ia ngendeskenca ngukuri ras ndalanken undang-undang Tuhan bagi si ikataken pemazmur. Saudara kekasih dalam Yesus, pemazmur berkata, "O Tuhan, Kam saja ngenca ateku, erpadan aku maka tetap kuikutken undang-undangNdu." Sekedar bahasa perundungan, apakah ini menjadi kerinduan kita dalam kehidupan kita, menjalankan apa yang menjadi kehendak-Nya Tuhan, ngikutken undang-undang Tuhan? Dan yang kita tempatkan dirinta adalah hidup dalam janji-Nya Allah. Alu meseksek mindo akan bandu, cidahken bangku perkuah atendu, suara si enggo ipadankenndu. Kita bersandar kepada janji-Nya Allah, nggeluh i bas padan perkuah ate Dibata. Engkai maka isungkun kami enda agak stressing, senina sora i bas kekelengen Tuhan Yesus. Kadang-kadang kalimat kita indah sih menjadi bahasa perenungan. Tapi perlu dikaji ulang apa yang kita maksudkan dengan statement-statement kita itu. Kai kin enggo bahan gereja enda? Umpamana, kai kin enggo banci bahan gereja enda? Pertanyaan itu, saudara yang kekasih dalam Tuhan Yesus. Mungkin di balik kata-kata ini ada ketidakpuasan. Tah ise si la puas e pe, la kam sieteh bage kin, banci kita sebagai gereja ndai pe la puas dirinta guna ncidahken kai oratna tanggung jawab gereja i tengah-tengah masyarakat, suasana Covid enda misalna. La siakap puas perbahanenta, dananken sada sak beras, 2 kilo minak goreng, 1 kilo gula, kal nge ngenca, pe sebulan sekali ka pe lang, tah 2 bulan sekali, kal ngenca terbereken kita, kita yang memberi ini tidak puas. Atau juga sebaliknya, si ngaloken sampai, "Ah, gini sih pelayanan gereja." Saudara yang kekasih dalam Tuhan Yesus. Hal baik si merekensa ndai merasa tidak puas, si ngalokensa la puas e pe, perlu kita kaji ulang secara mendalam. Oke, itu adalah dinamika kita hidup berkasih-kasihan. Ndai pe, kari pe mesti kok khotbah jumpa nge kita e. Tapi pada hakikinya, saudara yang kekasih dalam Yesus, bahwa hidup beriman itu adalah hidup bersandar kepada Allah yang Maha Kuasa, nggeluh i bas perkuah ate. E maka, la ka bo sibabai warga GBKP dewasa, adi sibabai ia bersandar kepada gereja. Gereja dalam arti lembaganya, gereja dalam arti persekutuan kita orang-orang percaya ini misalnya. Kai nge ban PJJ-ku enda man bangku, kai nge ban GBK Runggun enda man bangku, kai nge bahan GBKP enda umpamanya, saudara yang kekasih dalam Yesus. Dalam tanggung jawab berkasih-kasihan, bertolong-tolongan, itu harus kita lakukan. Tapi secara hakiki, orang yang beriman itu tidak bersandar kepada siapa-siapa, tapi bersandar kepada padan perkuah ate Dibata, e kalak si njayo. Alu bage, senina sora i bas kekelengen Tuhan Yesus, baik dari segi kita pelaksana pelayanan tadi. Apakah kita membawa orang-orang yang kita layani itu bersandar kepada Tuhan, tah bergantung man banta, tah ningku e banci dirinta, banci PJJ-nta, banci lembaganta, banci seksi diakoninta, atau dan seterusnya. Yang mendapat pelayanan juga itu juga, apakah mengingatkan dia itu akan padan perkuah ate Dibata, atau justru semakin menunggu lagi kapan gereja bisa memberikan pertolongan kepadanya. Ini sederhana, saudara yang kekasih Yesus, tapi bisa kita kaji lebih mendalam untuk memahami bagaimana kedewasaan yang Tuhan rindukan di umurnya yang ke-80, hampir 80 tahun GBKP mandiri, saudara yang kekasih dalam Yesus. Berikutnya, adi kalak bertumbuh menuju kedewasaan, ras erdewasana i bas kiniteken man Tuhan, pemazmur naksikensa maka, "Si kuukuri lagu langkahndu erpadan aku matuhi aturen," lagu langkahna itamakenna erpalasken sura-sura Dibata, la ralang-alangen ia guna ndalanken perentah Tuhan, la ralang-alangen ia ndalanken perentah Tuhan, janah konsisten ia ngukurisa, berngi pe ia keke, malem atena erdalanken idatca kebenaran Kata Dibata, iukurina pe em si pasna dan merasakan betapa luar biasanya kebenaran firman Allah itu ketika dihidupi bage igejapkenna, janah konsekuensinya sekali nari senina sura, maka anang gia itogeng kalak siding. Anang gia itogen kalak siding man bangku, la aku lupa nandangi undang-undangNdu. Saudara yang kekasih dalam Yesus, ini satu bentuk yang mungkin cukup simpel buat kita untuk mengukur kedewasaan kita, yaitu ketika litna siding, peniding-niding, si nidingi kita. Hari ini banyak hal, saudara kekasih, yang bisa menjerat kita. Secara berjemaat pe banci lit menjerat kita, ntah sa, kira-kira bage kin, mudah diombang-ambingkan. Enda jah mantap, je mantap, je khotbahna mantap, je ibadahna mantap, je musikna mantap, ya. Semua itu kalau dinaikkan untuk pujian syukur, baik, saudara yang kekasih dalam Yesus. Tapi ingat terakhir ndai, singetken ndai kerna si e, maka si e kari kerina masap nge. Tapi kalau itu jalan kita untuk bertumbuh dalam iman, ya oke-oke saja, tapi janganlah itu menjadi jerat buat kita, saudara yang kekasih. Ula jadi siding peniding-niding. Bas kita denga e, langa darat nari. Jeratan-jeratan, godaan-godaan iblis. Semi kita nadingken kiniteken, nadingken bersandar man Tuhan, alu musim Covid enda, banci ka kari bantuan Covid pe banci sikalusken ka, tek aku labo, tapi betapa luar biasanya kalau ada terjadi hal-hal seperti itu, bantuan buat orang yang membutuhkan, sampai ada yang mengambil, apalagi yang mengambil ini, saudara kekasih Yesus, bukanlah orang yang patut mendapat pertolongan, sicakap kita tek aku kita labo, tapi si perlu sijaga, tandana kena siding, la ernalem man kata Dibata, la ernalem man perkuah ate Dibata, la ernalem man keleng ate Dibata, la ernalem man janjina, senina sura i bas kekelengen Yesus. Janah orang yang bertumbuh dalam iman, yang tekun menjalankan kehendaknya Tuhan dalam perintahnya, kehendak dan rancangannya tadi, maka gejapken kal maka kalak si ndalanken undang-undang e, undang-undang Tuhan e, temanna kal akapna. Ini mungkin kritikan sederhana, tapi boleh juga kita catat ini, saudara kekasih dalam Yesus. Saingen ka siakap temanta erlajar kerna kata Dibata, umpamana. Ini kan berbahaya nih. Adi pemasmur ndai bas bertumbuhnya dewasa dalam pemahaman kebenaran Tuhan untuk dijalankan itu, asa kai kalak si ngukuri undang-undang Tuhan, temanna akapna. Em aronku, si ikut undang-undang. Kerina kalak si nembah man bandu, em temanku. Jadi, indah bersekutu, rasanya enak bersekutu dengan orang-orang yang cinta kebenaran firman Tuhan. Si e banci ka tole nari, enggo me dage ketedeh ateta, enggo me si melang kel ateta, si meriah kal siakap, si meriah kal siakap, e me erjumpa i bas persadan ras kalak si tedeh atena ka ndatken kebenaran kata Dibata. Senina sura i bas kekelengen Tuhan Yesus. Janah kalimat terakhir bas pembagian si pemena, karena ini cukup luar biasa ini. Ya Tuhan, doni enda dem alu keleng atendu si tetap, e maka ajarilah aku undang-undangNdu. Saudara, orang yang njayo i bas erkiniteken man Tuhan, ngidahsa la kurang kiniulin Dibata i bas doni enda. La kurang kiniulin Dibata bas doni enda. Sekali nari kusingetken enda, la kurang, tidak kekurangan kebaikan Allah di dunia ini. E maka, yang menjadi kiniulin kita adalah nggeluh bas undang-undangna, sebab alu e me dalan kita banci ngenanami, ndatken, gejapken kebaikan Tuhan. Tentu, adi ngerana kita kebaikan Tuhan bersandingan dengan kebaikan-kebaikan dalam tanda petik duniawi lainnya, kebaikan duniawi lainnya. Jadi, adi kita ngidah mbue kebaikan Tuhan, la kita tertawing ku bas kebaikan doni enda, janah tedeh ateta erdalan i bas kebenaran Tuhan, i je me kita kepeken dewasa. Lang 3 tahun gia, sitik je pancingen, mis ngikut, berbahaya ka, senina sura i bas kekelengen Tuhan Yesus. Maka perikop khotbahta enggo situhuna banci sidalami dengan hal-hal yang sudah kita renungkan di depan melalui invokasi dan pembacaan yang pertama. Tapi luar biasa Petrus, seorang nelayan yang terpilih menjadi muridnya Yesus dan menjadi rasul. Di pengantar surat ini, indah kal kuakap senina sura i bas kekelengen Tuhan Yesus. Engkai maka indah? Ope denga perikop perbahta enda. Surat enda i bas aku nari Simon Petrus suruh-suruhen dingen Rasul Yesus Kristus. Surat enda man senina-senina si bali ras kami, enggo ndatken kengasupen gelah tek man Yesus Kristus, e me Dibata ras si Ngkelini kita. Ia me si mebereken kengasupen si meherga e man banta, sabap atena erbahan kai si benar. Saudara yang kekasih dalam Yesus, luar biasa Petrus seorang rasul yang besar pada zamannya pasti. Termasuk pas nulisken surat enda. Tapi engkai maka mbelin ban Dibata ka nge lang me penjalan nurung ndai. Tapi justru menempatkan orang-orang yang membaca suratnya ini, jemaat-jemaat diaspora tadi, menempatkan itu, e me kam senina-senina si bali ras kami. Si ndatken kengasupen ras tek man Yesus Kristus. Jemaat yang dewasa secara persekutuan boleh melihat bahwa semua warganya adalah setara di hadapan Allah, yang masing-masing mendapat kebaikan Allah yang sama. Sekalipun berbagai talenta si ibereken Dibata, senina sura i bas kekelengen Tuhan Yesus. Ya, maka dilihat dengan kecongkakan-kecongkakan rohani, itu jemaat secara persekutuan perlu lagi dikaji ulang kemandiriannya, jayonya, senina sura i bas kekelengen Tuhan Yesus. Petrus nai bikin. Janah erpalasken si e persingeti maka perpulungen enggo ndatken lias ate Dibata, kemalemen ate si reh bas Dibata nari, si mereken kengasupen si meherga, lako erbahan kai si benar. Itulah semua anak-anak Tuhan. Jadi semua terpanggil untuk melakukan hal yang benar. Ya, maka Petrus i bas suratna tegas kal maka jemaat itulah imamat yang rajani, golongan imam-imam yang bertanggung jawab memberitakan perbuatan-perbuatan Allah yang besar. Jemaat, senina sura i bas kekelengen Tuhan Yesus. Lalu bage situhuna enda, ya, maka betapa hebat pun pendetanya, tapi justru kalau warganya tidak ambil bagian dalam tanggung jawab panggilan gereja, itu bukan jemaat yang dewasa. I pandita pertua diakenna ngenca buat bagin i bas dahin e, bukan. Tapi ketika semua warga mengambil porsinya, ya, kalau teknis sih boleh saja banyak hal yang kita lakukan, tapi jemaat yang dewasa semua warganya. Petrus ingetken perpulungen ndai Dibata enggo ndilo kita gelah kita dat bagin bas kemulian ras kiniulinna, alu kuasa ras arah penandainta kerna Ia enggo iberekenNa man banta kai keperlunta guna nggeluh nembah man baNa. Sumber yang utama itu adalah dari Kristus yang kita kenal. Sebagaimana Dia memperkenalkan diri, adi surat Paulus man perpulungen Epesus pe, ukuran kedewasaan diukur dengan sejauh mana kita mengenal Kristus, Tuhan dan Juru Selamat kita itu. Guna si e memang kita iperlengkapi alu erbagai-bagai hal, arah kalak si ndatken talenta-talenta pemere-pemere Dibata guna memperlengkapi kita, senina sura i bas kekelengen Tuhan Yesus. Tapi Dibata nge sumberta. Maka kata si erlebe bas kita bahas oge ndai, ini menjadi perenungan mendalam ketika kita berbicara soal kemandirian, yaitu sejauh mana kita dengan kawan-kawan kita yang dalam iman pengharapan kita bersandar kepada Tuhan, bukan bersandar kepada unit-unit yang lain, bahkan gereja secara institusi. Saudara yang kekasih dalam Yesus, perlu jadi catatan tama kin. Dibata nge merekensa. Arah padan si mbelin dingen meherga iberekenNa man banta, ngasup nge kita mulahi banta i bas kerincuhen daging nari si ncedaken si lit bas doni enda, jenari dat bagin i bas kinidibatanNa. Kemampuan menyangkal diri, bukan mengosongkan, saudara yang kekasih Tuhan Yesus. Menyangkal diri. Labo kosong bage kin enda. Lit kerincuhen daging, lit kinimerenta. Tapi erdalanken tutus rembak ras Dibata, kesahna nturu kita, tutus ateta enggo silatih geluhta ndalanken kata Dibata, terlawan kita, tertaluken kita sura-sura kedagingen ndai. E maka labo ijolah-joleken kai pe kita, senina sura i bas kekelengen Tuhan. Tidak lagi muaskan kedagingan. tapi guna kemulian Dibata. Enggo banci kita mulahi diri i bas kerincuhen daging nari. Si ncedaken si i bas doni enda, jenari si dat kinidibatan, keilahian daripada Allah yang kita sembah. E maka, senina surang i bas kekelengen Tuhan Yesus, kalak si bage situhuna Petrus nggambarkensa em si banci bertumbuh, memang dengan rasa tanggung jawab bertumbuh nina ndai, e maka, erkiteken si e, usahakenlah maka iragutkenndu kinitekenndu kai si mehuli. Gak cukup beriman kepada Allah dalam Kristus. Jakup ka ngatakensa maka kiniteken la rikut ras perbahanen, e mate kap nina. Dage kiniteken kita man Tuhan, sicidahken buah kinitekenta e alu bentuk kekelengen. Enggo ka pe sicidahken kekelengen, langa ka ngadi je. Enggo sicidahken kiniteken, alu ncidahken perbahanen si mehuli, enggo pe lit bahan si mehuli, arus ka e tap-tap ertambah-tambah pemeteh kerna Dibata. Pemeteh kerna Dibata. Beriman kepada Allah, melakukan hal yang baik, dan tetap bertambah pemahaman kita nandangi Dibata si tandai kita. E maka la pernah kita ngadi dan berpuas diri dengan pemahaman kita hari ini, saudara yang kekasih. Adi enggo lit pemetehndu kerna Dibata, terus ka ku penguasaan diri. Penguasaan diri, janah enggo ngasup kuasai diri, rakut ka ku je ate megenggeng. Ya, sada-sada saat tertentu banci kita menguasai diri bage kin enda. Tapi megenggeng, itu ada nilai konsistensi di sana, bas megenggeng ndai. Kuasai diri, megenggeng, jenari adi enggo megenggeng, tutus erdibata. Tutus erdibata. Terakhir ini banyak fenomena yang luar biasa yang terjadi di dunia ini. Kita tidak berbicara tentang oknumnya, tapi kasus-kasusnya boleh menjadi perenungan hidup buat kita. Ngepar-ngepar jelma e, bage kin enda, ha? Ngepar jah nari ku je, jenari ka ku ja, enggo ka mereka ngepar, ngadi je lanai ka kada je, ngepar ka ia, saudara kekasih Yesus. Dan ternyata orang-orang ini menyatakan diri sebagai orang yang paham tentang firman Allah. Bage kepeken, senina sura i bas kekelengen Tuhan Yesus. Ya, boleh jadi paham tentang firman Allah, tapi tidak hidup di dalamnya, sehingga tidak menyatakan ketekunan beriman kepada Tuhan dengan tutus erdibata. Enggo pe tutus erdibata, ngikutken sura-sura Dibata, tutus ka ngikutken sura-sura Dibata. Rakut ka ku je, ate keleng man sapih-sapih Kristen. Kasih bertumbuh terus man teman, janah la je ngenca, janah adi enggo tertidah keleng ate nandangi teman-teman sapih kalak Kristen, arus irakut ku je kekelengen nandangi kerina manusia. Inilah, saudara kami. Jadi nampak perkembangannya tadi, kasih itu sampai kasihnya meluber keluar dari, dalam tanda petik, komunitasnya. Seh ku kalak si deban. Enda me anak-anak Dibata si bertumbuh, senina sura i bas kekelengen Tuhan Yesus. Jadi adi enda si jadi, kai si jadi temanta, e me buah erbuah dengan temanta enda e me nggeluh ras erbuah, ini kunci ai waluh enda, enda me kerina biak-biak si perlukenndu, janah adi biak-biak enda turah alu muhur i bas kam, si e erbahanca maka pemetehndu kerna Tuhanta Jesus Kristus nggeluh janah erbuah. Janah paksa enda jadi, paksa enda jadi, senina sura i bas kekelengen Tuhan Yesus, maka GBKP kita boleh lihat bagaimana dia njayo dari segi apapun, dari segi daya, bagaimana tidak mandiri secara daya, jikalau warganya sudah bertumbuh dan berbuah dalam hidupnya untuk menyatakan kasih Allah, bahkan bukan hanya kepada komunitasnya, tapi juga keluar dari komunitasnya dan cidahken keleng ate Dibata. Janah e konsisten, megenggeng, paksa ngenanami kiniseran, labo lah beluh ukurna masa Covid enda, la ijolah-jolaiken kalak ia, tapi je pe erbuah keleng atena. Bicara enggo bage, me enggo kerina warga GBKP menjadi asetnya Allah di GBKP, menyatakan bahwa kita tidak kekurangan daya. Janah adi bage pemahamenta, Enggo kap cukup si ndahiken dahin. Kai nari kin dana si ibutuhken kita? Dana enggo cukupken, sebab enggo mandiri kita memahami kebenaran Allah. Adi bentuk dana si perlu ibutuhken gereja, tentu kalak si enggo nggeluh i bas Kata Dibata ndai mandiri secara teologia ndai, tentu lanai ertaktak secara perukuren medoni, tapi banci mereken persembahan si ngena ate Dibata, ras termotivasi bas tanggung jawab menyatakan ambil bagian dalam hakikat panggilan gereja, bersekutu, bersaksi, dan melayani. Adi bage, senina sura i bas kekelengen Tuhan Yesus, betapa luar biasa yang boleh kita lakukan. Tapi kembali ku bas nasta sekalenda maka kepeken. Yang paling utama, yang perlu kita renungkan, yang perlu kita tangkap, yang perlu kita hidupi adalah hidup bertumbuh dan berbuah bagi si ingetken temanta enda, senina sura i bas kekelengen Tuhan Yesus. GBKP njayo, tapi tentuna njayo e alangkah indahnya ibenai i bas kita anak-anak nari, njayo nggeluh i bas Dibata. Amin. Toto kita. Bujur Bapa, i bas katandu si nuriken kami, pingetken kami Bapa, maka kepeken kami banci njayo i bas nggeluh erkiniteken pengarapen man bandu. E me adi kami nggeluh ersada ras Kam, metedeh katari paksa pe nggargari kebenaren katandu igeluhken, idalanken, ras ernalem man lias ras perkuah atendu e saja pe. Janah i bas persadan si rembak ras Kam, kami ngalaken erbage-bage subuk si bagi ukur, si la bagi ukur bas doni enda, kedaten kami megegeh, megenggeng, jenari banci jadi aronndu guna necarken keleng ate dalam bentuk perbahanen si mehuli, keleng ate sapih-sapih teman manusia, subuk sebagai kalak si tek, bage pe nandangi kerina teman manusia bas doni enda. Janah paksa e igeluhken kami anak-anakndu, Bapa, tentu persadan kami secara menyeluruh bas doni enda enggo mbue kal banci cidahken kami kerna kuasa kekelengenndu. Kedaten njayo gerejandu. Kuasa Kesahndu si Badia nampati kami, nggeluhken katandu enda bas Kristus Tuhan kami. Amin. Mari radu ras kita ngakuken kinitekenta, raduken kerina kalak Kristen bas kerina paksa rsingen doni enda, ninta dage ras-ras, "Aku tek man Dibata Bapa si la ersibar kuasaNa, si nepa langit ras doni. Aku tek man Jesus Kristus, AnakNa si Tonggal, Tuhanta, si jadi arah Kesah Si Badia, tubuh i bas si ngelo nari si so keliamen, tergelar si Maria, si ngenanami kiniseran, sanga pemerintahen Pontius Pilatus, nipakuken ku kayu persilang, mate, jenari kuburken, nusur ku doni kematen. Peteluken enggo keke bas mate nari, nangkih ku Surga, perkunuhna kemuhen Dibata, Bapa si la ersibar kuasaNa, jenari me pagi ngeranaken si nggeluh ras si enggo mate. Aku tek man Kesah Si Badia, janah sada gereja si badia, persadan kalak si badia, pengalemi dosa, kinikeken kula, kegeluhen si rasa lalap. Amin." Seh paksana kita nehken persembahen pengataken bujurta man Dibata, erpalas ku bas Kata Dibata si ngataken sadina, "Nembahlah man Tuhan alu ukur meriah, dahilah ku adep-adepenNa janah rende meriah." Tupung kita nehken persembahenta, ras kita rende bas Endenta nomor 343, 343 ayat 1. Bujur Bapa, danken la kepere pernah erleka. Lias atendu nemani perdalanen geluh kami enda, geluh gerejandu, geluh tinepandu enda. Semaka ku bas paksa enda pe la kurang simpar igejap kami pemerendu. Si erbansa metedeh ate kami ngataken bujur, janah sada bagin lakoken kami arah persembahen kami. Tentu guna kemulianNdu saja, Bapa, ras kiniulin gerejaNdu, guna nehi pendilondu ersaksi erpersadan ngelai. Jenari Bapa, tole kami erpengendes ku adep-adepenNdu kerna kegeluhen pribadi kami ras jabu kami. Gelah Kam nuturi negu-negu mabawai kami beraktivitas, gelah i je kedaten kerina ilakoken kami bas kerembaken ras Kam. Maka i bas ngelakokensa pe terpuji Kam, i bas ulihna pe tangkas pasu-pasuNdu, ras i bas gunakensa pe guna kemulianNdu ras kiniulin kegeluhen kami, ras bage pe ku si kelewet kami, sebab bage me oratna kami nggeluh sebagai kalak si erkiniteken man baNdu, erbuah meramis kami alu bentuk erbage-bage si mehuli si lakoken kami, termasuk perbahan si mehuli, bage pe pemere-pemere i bas keleng ate, tentu arah pasu-pasuNdu lit man kami. Pengasup kami guna ngelakoken si e, Bapa, janah pedauh dage rusur kuasa si ilat, kuasa jahat, pinakit i bas kami nari kerina, terlebih bas kondisi bagenda rupana la kami lupa ngendesken diri kami ras jabu kami. Ndauhlah kerina si la mehuli bas kegeluhen kami, Bapa, tergejaplah katawari paksa pe pengkawaliNdu nandangi kegeluhen kami. Bapa si ni Surga, malem ate kami, banci kami beribadah bagenda. Tentu la terligen matandu ketedehen ku pusuh kami, kerna ibadah si ate kami lakoken kami. Guna si e tedeh ate kami lit pemulihen, Bapa. Pasu-pasu Kam kami i bas menyikapi pergumulen kami lit genduari sehubungen virus corona. Janah kebijaken-kebijaken si ibereken pemerintah, erpalasken kepentaren si lit bas ia, Bapa, banci kami menyikapisa alu mehuli, semaka tuhu-tuhu pedas putus rantai penularan virus COVID enda, ras imbasna pe la mekeleksa nama kecedan, janah je kami sitatah-tatah situgu-tugun. Pemerintah kami pe endesken kami ku bas tanNdu, ras kerina rakyat Indonesia enda pe banci menyikapisa alu pentar gelah tuhu-tuhu banci kami nangtang i bas pergumulen kami nari. Jenari Bapa, i bas paksa enda pe, toto kami ku Kam kerna peranan gerejaNdu. Gelah Kam jayamsa Tuhan i bas kerina perdalanenna, gelah banci jadi saksiNdu, lako ncidahken kedewasanna, erdibataken Kam, erkiniteken pengarapen ku Kam i ja pe ringan, Bapa. Semaka i ja pe doni enda ndatken terang ras sira arah anak-anakNdu kerinana. Kemahen-kemahenNdu, pengurus-pengurus gerejawi, endesken kami ku bas tanNdu, raduken kerina anggota perpulungen. Pake kerina jadi aronNdu, guna ncidahken buah kerembaken ras kami bas kegeluhenna, kedaten gerejaNdu erbuah dingen meramis, o Bapa si ni Surga. Janah secara khusus totoken kami GBKPE, si enggo ndalani masa jayona dem 79 tahun, Tuhan. Bapa si ni Surga, tentu enggo mbue kiniulin si cidahken kami arah kemandirian subuk dana, daya, dan teologia, arah kerina anak-anakNdu si erkiniteken man baNdu, Bapa. Tapi tentu la terligen matandu ketedehen ate kami, banci terbelinen ilakoken kami, ncidahken peratenNdu i bas kegeluhen doni enda, arah persadan, kesaksin ras pelayanan gereja. Endesken kami ku bas tanNdu, o Bapa si ni Surga. Jenari bas paksa enda pe, toto kami ku Kam kerna perpulungenNdu kerina, si lit bas kesehatenna si terganggu, terlebih si irawat i rumah sakit, Bapa. Bereken semangat kula i bas karung ate, tangtangi pinakit bas daging kul nari. Bereken kemalemen man bana, pasu-pasu Kam asa kerina si lakoken tindaken perawaten tambar, alat-alat, janah la ia kekurangen kerina si ibutuhkenna guna ndatken kesehaten. Keluarga pe pasu-pasu Kam, Bapa, pentar menyikapisa, semaka keadaan enda kesempaten ngerembakken diri ku Kam ras ngejapken keleng ateNdu si impar. Endesken kami kerina kekelengen kami si terganggu kesehatenna, bage pe si pemulihen i rumah. Jenari bujur Tuhan, kerna anak-anakNdu si berulang tahun sada minggu perpudi enda, tambah warina, tambah pengalaman ribataken Kam. Wari-wari si wagal mentasina tentu lit bas lias ras perkuah ateNdu jujurken kiniulinNdu. Tumpak-tumpak kegeluhenna guna nehi sura-surandu, jabuna pe pasu-pasu kam. Bapa si ni Surga, kegiatan gerejawi si paksa enda lakuken kami. Pasu-pasu kam Bapa, seh maka la e ngkurangi keleng ate kami, semangat kami, guna mpermuliaken kam ras ndatken kebenen katandu guna igeluhken kami. Janah tedeh ate kami ras paksana banci terulin lakoken kami ras-ras. Terpuji kam Bapa ni Surga, enda me pertoton persembahen kami pe. Sehken kami man bandu i bas AnakNdu si erkuasa Tuhan kami, Jesus Kristus, Juru Selamat kami si nggeluh. Amin. Rende kita i bas Endenta nomor 309, ayat 1 ras 2, 309, ayat 1 ras 2. Marilah ras-ras kita ertoto bagi niajari Tuhan Yesus, ninta dage ras-ras ertoto. O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu pebadia min. Reh min kinirajanNdu, seh min peratenNdu i bas doni enda bagi ni Surga. Bereken man kami nakan cukup bas wari sendah enda. Alemi min salah kami, bagi nialemi kami salah kalak bak kami. Ola min kami baba Kam ku bas percuban, tapi olamilah kami i bas si jahat nari. Sebab Kam kap si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si ndekah-ndekahna. Amin. Dahikenlah kata Dibata si enggo ialokenndu, pakekenlah pemere Dibata guna pekena-kena gerejana, jadilah jadi rinring i bas geluh ni Kristus, guna jadi pergegeh dalanisa, aloken dage pasu-pasu i bas Dibata nari. Dibata si mada perkuah ate, si enggo nenahken kam ku kemulianNa si rasa lalap i bas Kristus, njadiken kam serta tetap megegeh dingen paguh. Ia nge si mada kuasa seh rasa lalap masu-masu kam kerina. Amin. Salom, mejuah-juah, salam sehat man banta kerina. Kebaktin minggunta enggo dung, seh jumpa ka kita i bas kebaktinta si deban. Bujur.